Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ January ha pa 22 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi g'aˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 11 13 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇtaˍ lehˬ, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ cawˬ ve teˇ hpawˇ lo chiˇ nyi ve yoˬ. Miˬguiˬ oˇ ve teˇ tawn lehˬ, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ g'a leh, Zawˇraˆ venˇ lo hk'a gaˬ G'uiˬsha ve hko hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraꞈ venˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ te luˬ piˇ sheˍ htaˇ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Lawˇtaˍ lehˬ Yawˇdanˍ miˬ tawˍ kuiˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ huiˉ maˬ hpaˆ daꞈ sheˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Lawˇtaˍ lehˬ venˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve miˬ tawˍ kuiˬ lo k'ai leh, Sawˉdonˍ venˇ awˬ paˇ lo aˉ poꞈ k'o ca te chehˇ taˍ ve yoˬ. Venˇ yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ jaˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hpaꞈ liˇ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ laˇ? Chaw shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a hpehꞈ te ve chaw, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, a shu te ve htaꞈ mui nyi a ve chaw, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve a kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve chaw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ maˇ shiˍ shehˍ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, g'uˇ te, g'awˆ te, kawˇ te ve tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ le. Oˇ hk'e ve htaꞈ chaw g'uˇ chaw g'awˆ tehꞈ kaꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ naˍ maˇ shiˍ ve chaw hk'a biˇ ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ ve, te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, maˍ paˍ sheˆ paˍ maˇ cawˬ k'o, awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ ve pa taw, awˬ hk'aˇ maˇ hawˍ ve pa taw hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ nyi sha leh maˇ hpehꞈ la ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw mehˆ shiˍ ceh nyi a leh, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi a leh, ca kawˇ te gaˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ ceh nyi leh, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi leh ca kawˇ te ve chaw teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ lehˬ, teˇ tawˆ la k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ, hpaꞈ liˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Hpaꞈ liˇ k'oˆ ve chi iˉ kaˆ hk'oˆ cawˬ ve, iˉ kaˆ hk'oˆ cawˬ ve pa taw, yawˇ iˉ kaˆ yaꞈ e ve geh k'o, yawˇ g'a yaꞈ e tuˬ yoˬ. Mvuhˇ haw meuˆ k'o, meuˆ ve hpawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ geu cawˬ haꞈ ve k'oˆ kaꞈ, iˉ kaˆ hk'oˆ awˬ geu cawˬ ve pa taw, yawˇ chaw maˇ yeˬ g'a. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh, awˬ hk'oˆ lo ceh hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ leh naˍ, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpaꞈ liˇ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Lawˇtaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇtaˍ chi lehˬ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ shaˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ geh lo awˬ viˉ awˬ nyi shehˆ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Aˍbraˍhanˍ, Naˍhkawˍ leh Haˍranˍ tehꞈ k'oˆ ve, Lawˇtaˍ chi Haˍranˍ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍranˍ awˬ hk'aw leh Uˉraˆ venˇ hk'aw lo chehˇ htaˇ kaꞈ suh taˉ peuˬ. Chi pa taw, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ pa Teˍraˆ chi awˬ Haˍranˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'awꞈ hpaw la tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kaꞈ shiˍ veu leh, yawˇ ve Aˍbraˍhanˍ miˇ ma kaꞈ shiˍ leh, yawˇ ve awˬ hawehˍ naˉ ne le, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ hawehˍ hpehꞈ ve Lawˇtaˍ kaꞈ shiˍ leh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ paˇ neˇ lo Lawˇtaˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ leh, Aˍbraˍhanˍ ve aˉ g'uiˬ ha hawˉ lo hpu chehˇ ve awˬ shaˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Lawˇtaˍ lehˬ, G'uiˬsha kuˬ yuˬ taˍ ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ taˍ ve chaw awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh, awˬ bon g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ paw sha la ve hk'a shuˍ, Aˍbraˍhanˍ awˬ paˇ lo chehˇ ve Lawˇtaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ paw sha la ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ, aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hpaˍ k'aˆ kuiˬ maˇ k'ehˬ ve pa taw, yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ k'aˆ kuiˬ veh daꞈ leh, yaꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ leh yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ k'oˆ piˇ ve, Teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ awˬ lawn teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ k'ai. Nawˬ leuˆ yuˬ ve hpawˇ lo leuˆ yuˬ-oˬ, nawˬ leuˆ gaˇ ve hpawˇ lo leuˆ yuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Lawˇtaˍ chi yawˇ ve mehˆ shiˍ ceh nyi leh, yawˇ k'ai gaˇ ve daꞈ jaˇ tehꞈ dawˇ ve, Yawˇdanˍ miˬ tawˍ kuiˬ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ venˇ cawˬ kuiˬ awˬ tawˍ lo yawˇ leuˆ yuˬ k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo lehˬ, chehˇ taˍ ve venˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi haiˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Lawˇtaˍ lehˬ, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ venˇ awˬ paˇ lo aˉ poꞈ k'o ca te chehˇ taˍ ve awˬ lawn yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Chi pa taw, haiˬ jaˇ ve venˇ htaꞈ yawˇ awˬ paˇ lo yawˇ ca chehˇ ve pa taw, yawˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo k'awꞈ chehˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'uiˬsha Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ venˇ htaꞈ te luˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, Aˍbraˍhanˍ chi lawˬ hkawˉ ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o Lawˇtaˍ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma yawˇ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi awˬ k'ai leh Lawˇtaˍ teˇ caꞈ g'awˬ tawˆ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ miˇ ma chi awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hpfuhˆ nyi leh aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˬ hpehꞈ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve, Lawˇtaˍ awˬ g'a ponˬ ve kaꞈ le, haˉ k'oˍ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, awˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ chi awˬ pa tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh, awˬ pa geh zuhꞈ leh, yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ geh lo Mawˇbaˆ chaw leh Aˍmoˍ chaw cawˬ la ve awˬ lawn, Lawˇtaˍ ve awˬ lawn chi awˬ leh meuˇ k'o, shiˉ maˇ daꞈ-e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Lawˇtaˍ chi paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ shaˍ paˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw Aˍbraˍhanˍ hk'e le yehˬ uiˍ yuˬ mvuhˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ leh, awˬ meh luˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ ce k'ai ve hk'aw lo yawˇ g'a g'a gaˬ-e ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve Lawˇtaˍ chi awˬ hpaꞈ liˇ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, teˇ maˬ G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ-a ve chaw maˇ heˆ ve pa taw, G'uiˬsha beˆ maˍ piˇ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ yawˇ Lawˇtaˍ geh maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve a loˍ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ dawˇ. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ maˇ pui, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ caˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ ve teˇ ceuˬ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ Eˇliˆ paw hkuˇ te sheh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hk'aw maˇ k'oˆ, zuhꞈ ma awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tawˇ maˇ yaw piˇ ceˇ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ g'a kaˇ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve g'aˇ hteꞈ te k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, Saˍmuˍeˍlaˆ ehˉ htaꞈ G'uiˬsha paw la tcuh piˇ lawˬ leh, Saˍmuˍeˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve leh G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ maˇ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te miˬ kaꞈ maˇ shiˍ leh, aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ hpehꞈ la g'a lawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na kuˬ yuˬ laˇ ve laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ laˇ. Oˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha kuˬ yuˬ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, awˬ leh meuˇ k'o Lawˇtaˍ hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve yoˬ. 119 pawˆ biˇ ve chi ma awˬ tawˍ ehˉ 105 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ mawˬ tuˬ, aˬ miˍ kawˆ faiˇ hk'a shuˍ te ba laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ mawˬ htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ gaˬ la ve maˇ leuˆ yuˬ-a ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o lehˬ, G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw piˇ k'o, awˬ leh meuˇ k'o luˬ k'ai sheˆ k'ai ve yoˬ. Lawˇtaˍ g'a luˬ ve k'oˆ chaw, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ-a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha hkawˇ yawˇ maˇ na, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh pa taw luˬ k'ai sheˆ k'ai taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh k'o lehˬ, g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha geh lo G'uiˬsha dawˇ law-a ve maˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ htaˇ, G'uiˬsha dawˇ law-a ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ-a ve awˬ lawn hk'a dehꞈ cawˬ kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ ve Lawˇtaˍ geh lo tiˉ k'o G'uiˬsha k'oˆ piˇ-a ve maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ aˉ shuˍ paˍ paˇ lo chehˇ leh, yawˇ aˉ shuˍ paˍ hkawˇ htaꞈ yawˇ k'awꞈ na ve kaꞈ maˇ heˆ. Aˉ shuˍ paˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve a cuˇ leh awˬ paˇ lo chehˇ leh, yawˇ paw sha ve, yawˇ ve aˉ shuˍ paˍ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ yawˇ g'a hpaˆ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai le. Lawˇtaˍ yawˇ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ venˇ hk'aw lo chehˇ leh, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ-ehˍ, shu haiˬ ve hk'e le yawˇ kaꞈ haiˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ kuˬ yuˬ-a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon k'o, yawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ te tcuh taˍ ve kanˉ teˇ maˬ cawˬ-a ve, Lawˇtaˍ geh lo chi hk'e ve G'uiˬsha kuˬ-a ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha tcuh-a ve kanˉ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ ve chaw aꞈ nyi htaˇ, Noˉaꞈ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ htaˇ, G'uiˬsha te tcuh ve awˬ haw loꞈ k'awꞈ lonˉ te. Chi ve lehˬ yawˇ dawˇ law kuiˬ yoˬ. Haw loꞈ k'awꞈ lonˉ te peuˬ k'o, iˉ kaˆ miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ piˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ suh peuˬ htaˇ, nawˬ teˇ yehˬ g'a ponˬ tuˬ pon nawˬ chi te, G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ-a ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ yuˬ htaˇ kaꞈ, nawˬ ve chaw ceuˬ geh tawˆ la, ngaˬ k'oˆ laˇ kuiˬ lo k'ai, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai. Nawˬ aꞈ oˇ kaˬ lo chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, nawˬ aꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ Aˍbraˍhanˍ geh kaꞈ cawˬ taˍ ve. K'o, Iˉcaˆ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ, meuꞈ ve kaˆ ve gaˬ la htaˇ, Iˉcaˆ kaꞈ awˬ pa co-e htaˇ hk'e le, Eˇjiˇtuꞈ lo hpaw-e te htaˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ, Eˇjiˇtuꞈ taˇ k'ai, Geˍraˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai. G'uiˬsha k'oˆ laˇ kuiˬ lo Iˉcaˆ oˇ kaˬ leh oˇ kaˬ lo muiˬ caˇ ve, teˇ ha pun g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ca taw G'uiˬsha awˬ yawˇ kuˬ yuˬ awˬ k'o, yawˇ tcuh piˇ tuˬ ve, yawˇ te tuˬ ve dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ hk'a dehꞈ dehꞈ cawˬ ve htawˇ, Lawˇtaˍ chi awˬ G'uiˬsha kuˬ yuˬ-a ve maˇ taw, dawˇ law kuiˬ g'aꞈ maˇ cawˬ leh, dawˇ ti g'aꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, te tuˬ g'aꞈ maˇ cawˬ leh, awˬ leh meuˇ k'o, shu luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo ca k'a suh leh luˬ k'ai sheˆ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma dawˇ law chehˇ le, aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ chehˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law chehˇ ve leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui maˇ cawˬ ceh, ngaˬ hui ca kawˆ te chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a hk'e le yoˬ. Iˉ kaˆ hk'oˆ cawˬ ve hpaꞈ liˇ hk'e ceh hpehꞈ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ la maˇ g'a chehˇ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law taˍ ve hk'e, ngaˬ hui te g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha kuˬ yuˬ taˍ ve g'a hkanˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha dawˇ law leh tcuh laˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Lawˇtaˍ yawˇ awˬ to pui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ le. G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ-a ve, Yaꞈ hk'aˇ, Lawˇtaˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ a maˇ heˆ, Aˍbraˍhanˍ hk'aˇ suh yawˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ ca ga la leh ponˬ piˇ ve k'oˆ ve chaw, Lawˇtaˍ daꞈ leh maˇ heˆ awˬ. Aˍbraˍhanˍ lawˬ hkawˉ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh Lawˇtaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi ga piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, Lawˇtaˍ g'a ve awˬ bon k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ pa taw g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Lawˇtaˍ yawˇ maˇ shiˍ leh, yawˇ ve awˬ haˉ shuˍ paˍ htaꞈ yawˇ hpaˆ daꞈ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai le. Awˬ bon oˇ ve hk'a peu-eˬ sho k'ai ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ maˬ maˬ teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ bon g'a ve cawˬ puiˉ-a mehˍ. Oˇ hk'e law k'o, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui oˇ ve maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve, oˇ ve awˬ paˇ lo chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ bon oˇ ve htaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ taˍ leh g'a taˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve k'o, Lawˇtaˍ hk'e le k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ tcuhˉ paw sha leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'awꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, hpaꞈ liˇ hk'e le iˉ kaˆ hk'oˆ ceh teuˇ chiˇ-a leh awˬ geu maˇ cawˬ caweh. Mvuhˇ hk'aˬ hk'e meuˇ k'o chi hk'e k'ai ve, shu hk'aˬ hk'e te, shu hk'aˬ hk'e te caˇ k'o chi hk'e te ve, shu hk'aˬ hk'e k'ai k'o chi hk'e te ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te k'o te ve hk'e ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve laˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve cawˬ ve chi pa taw, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ cawˇ-a ve kaꞈ, shinˉ nyi teˇ nyi htaˇ bon yehˬ hk'aw maˇ k'ai leh awˬ baˬ awˬ tawˆ leh ha lehˬ bon hkawˇ te ve oˇ kaˬ lo k'ai ve ngaˬ hui te chehˇ ve chi kaꞈ hpiˇ ve yoˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi-a, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ tehꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu hkawꞈ nyi hk'aw nawˬ kanˉ te, ha lehˬ bon hkawˇ k'ai k'o hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo k'ai. Shinˉ nyi teˇ nyi G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ maˇ yuˬ k'o lehˬ, ngaˬ hui htawˇ awˬ geu maˇ nawꞈ ve chaw hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yonˍ hk'aˇ yonˍ tcuhˆ maˇ cawˬ ve chaw hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'a dehꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve chaw hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma ve chi a yeˇ uiˍ le. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ hk'a dehꞈ kuˬ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ tawˇ hk'a dehꞈ yaw laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ tcuh laˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ cawˬ ve, ngaˬ geh g'a ve awˬ bon chi G'uiˬsha ngaˬ hk'a dehꞈ naꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ Aˍbraˍhanˍ hk'e le hkanˍ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ca nehˉ taˍ ve Lawˇtaˍ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ law k'o lehˬ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ yonˍ, G'uiˬsha hkawˇ-e maˇ na, G'uiˬsha hkawˇ-e maˇ kaˇ, G'uiˬsha a loˍ-e maˇ ca. Nawˬ hk'aˇ nawˬ te gaˇ hk'e te k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o nawˬ mawꞈ k'aw G'uiˬsha a kuˬ kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o luˬ k'ai sheˆ k'ai ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ, oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon hpaꞈ liˇ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ geu hk'a dehꞈ tcuhˆ nawˬ ve iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Lawˇtaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ guiˉ peuˬ maˇ teh, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha a loˍ maˇ te ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o mawˇ jeˬ kaꞈ sho k'ai leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ luˬ k'ai taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ leh meuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ chi ma G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ ca htawˇ, ngaˬ hui lehˬ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ hk'aˬ te chi ti lo ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ taˍ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ laˇ-oˬ. Hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ piˇ laˇ. Kanˉ te g'a tuˬ awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ-oˬ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, shoˍ shaꞈ ve hpehꞈ bawˬ ve peuˬ taˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ leh, chi g'a hpaw g'a jawˇ toˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ leh kanˉ maˇ jaˇ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ ca hpehꞈ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ jiˇ k'awꞈ la leh yawˇ hui ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ meh dawˬ meh zuhꞈ meh k'a meh chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve k'awꞈ teˇ nyi po teˇ nyi chehˇ sha cawˬ sha leh loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ leh ka tiꞈ yeˬ leh na g'a leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve hk'aw awˬ ceˬ te daꞈ htaˇ, ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve, cuˇ yiˍ ca ve, henˇ ve jawˬ ve leh uiˍ la chehˇ ve hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw a shaꞈ teꞈ leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ k'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve leh, hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ, haiˬ ve htaꞈ te tuˬ ngaˬ hui dawˇ tawˆ htaˇ tawˍ taˍ laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ la tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ, caˇ paˍ htaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Tuꞈ hkaˇ ha g'awˇ ve g'a hpuˇ htawˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ. Yawˇ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ bawˆ taˍ leh, hk'a peu-eˬ yawˇ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ shaˉ chehˇ, caˇ paˍ htaꞈ maˇ kawˆ. Tuꞈ hkaˇ ha g'awˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, ngaˬ maˇ kawˆ. Yawˇ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ bawˆ taˍ leh, sheh k'ai chehˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve g'a baˬ kuiˬ, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ. G'uiˬsha awˬ pon ka te chehˇ htaˇ, caˇ paˍ htaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ miˬ tawˇ kuiˬ leh, naˆ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ g'a hpaˇ htawˇ, yawˇ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ bawˆ taˍ leh, hk'a peu-eˬ yawˇ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ shaˉ chehˇ, caˇ paˍ htaꞈ ngaˬ maˇ kawˆ. Tuꞈ hkaˇ ha g'awˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, ngaˬ maˇ kawˆ. Yawˇ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ bawˆ taˍ leh, sheh k'ai chehˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve g'a baˬ kuiˬ, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve pa taw, caˇ paˍ htaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Suh ve